GB. Uya at mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo at mas dakula ng mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, visyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Sa indawhal ining glitters sa pando ko buda sa lawas ko. Day man ako ning kinupo, day man ako ning dinuman. Maray na hapon. Maray na hapon tabi alas 4:06 na nin paghahapon. Nakatulo ka na ngayang hapon o apat na nga ni. Kami po giraray mina respeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabay dyan ang paglaom na yaon po kita sa marahay ng sitwasyon asin kamugtakan may resulta ng maray-rahay man so maghapon na pagtrabaho, sakripisyo, diskarte, hinguha asin iba pa. Sa paagiyan kang padagos niya tong panarig asin pagkapasalamat sa mahal na kagurangnan Heso Kristo. Programa ng Bicol Target. Naglalaom na nagdiretso po kamong mga paraan tabay kasabay ang pag-imitar na mag-iriba-iba kita sagkod alas 5 ang hapon. Mag-uri-uri istorya lamang kan pangyayari sa palibot. Katabang tadyan ang news team. Nakaredy na si Chief Jimmy Pading Jim, Kumpadre Ngal, Kumpadre Jomar, Joshua, si Angel asin si Karen, sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control June Napolis. Mientras tanto dyan pa sa newsroom, yaon dyan si Madam Sha Leron, Jen Matthew Baliran, Nicole Angloriani, Jimos Barrios. Siyempre sa supervision iyan ni News Director Mardila para po sa sumadakan istorya na nagburutwa lokal, national, international, nagakabarangog sa news breaks and major newscasts and nagakabara sa diyan sa social media platform kan DCGB News Online. May broadcast kita sa internet ang nagdanavigar dyan sa internet lanes tanganing makalusutan sa muyang broadcast worldwide, netwide. DCGB News Online, yaon dyan Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. Dahil na kita magparahaloy, ready ang sa tuyang tropa o yan, tulong sunod-sunod na informasyon. Iwagay-way ta ang mga report dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Secure natin ang linya. Jimmy Nasalita On the Spot Report. Chief Jimmy, kumpadre, marhay na hapon. Yes, maray na hapon pa de. Back to back ang ulat sa bayan sa Ngunyan. Digdi sa 3rd District from Pulangi.
ngunyan digdi naman kita sa uwas na gigibuhan kan ulat sa bayan digdi sa covered court sampangan sa naman kan munisipyo puwertihon ang preparasyon tabi pa di tapos na bangko na didikuraran kiputing tela paguna mo daog pang sumay kakasalon pagkatapos daog po sa may punksyon. daog pang maray pagkatapos nailing mo sa kuwang kita duman pinasini kita duman sa Vietnam 3D na gari ka na sa laog kan mismong tilon yaon digdi sa stage na hiling mo ang mga bangko na natatukawan mo si Atty. Peter Vega sa mga legal officer digdi sa abanuan ka na was attorney anon mga piglalao man ta sa resign mga bisita anong oras ini mapo na ulat sa bayan ni Mayor Jan Trinidad si Pading Pio po sa angkor sa DCGB si Atty. Peter Vega tabi pa din Okay na hapon tabi Pio buda sa mga paradangog sa GB Opo. maray na hapon po sa Indogabos Hindi pong ulat o kang first 100 days ni Mayor Jan Trinidad ay naka-schedule po alas 5 ngunya na hapon. Ang tiga-asahan ta po ay siya lang ang mataram. Although may mga bisita po kita na pigimbitiran, siyempre ang satuyang padabang governor, si Governor Noel Rosal, buda ang congressman kang tercer distrito na si Congressman Adrian Salceda ay imbitado man po, tiga-asahan man po ngunya na hapon. Pero ang mga tiga-asahan ming maaratindir po, digdi, halos gabos na po na sektor kang banwaan kang uwas. Ano po, gabos na mga barangay captains, gabos na barangay SK chairman, gabos na mga civil society group, buda so mga dating officials man kay ning elected officials kang banwaan kang uwas, buda gabos ba ng mga concerned agencies digi sa LGU kang Opo. Opo, tabi Attorney Pet if you may tabi ano so mga challenges na hinampang sa primerong Sangatus Diaz kan administrasyon ni Mayor Jan and paano ini na-overcome tabi? Ang primerong challenge po baga ay kung paano kami magkaigwang maray na koordinasyon sa sangguniang bayan kang uwas sa linyada ni Mayor Jan Trinidad ay saro man lang po ang nangganang kagawad. Pero por medyo sa marahay na pakiiba, so saro po na kagawad ay naging 8 po yan. Gabos na elected officials ay nakasaro na po ni Mayor Jan Trinidad. Kaya kung ano man ang legislative measures na kaipuhan na suporta sa iyang opisina, ay nasuportahan po ang sanggunian. Kang dati po baga ay bako magayon ang relasyon kang sanggunian, buda kang Office of the Mayor, kaya baga dakul na proyekto ang day nadagos sa munisipyo kang Uwas. Pero ngunyan, paluhay-luhay ay nagkakaigwa na po. Kaya nga for the first time, nagkaigwa po ki-approve budget ang munisipyo kang Uwas na dati wala po inipirme. So saro po yan sa bagay na napakaray na medyo challenge po kang primero. Ang saro pa ng mga naging challenge ay itong mga palakaw po sa loob kang munisipyo. Nangunyan ay napakaray na, luay-luay po na minagayo na po. Lalo pa pag naglaog na kita sa digitalization kang mga opisina by 2026. Opo. Balikan ta itong su relasyon kan hepe ekutibo sa agkod lehislatibo sa Sangguniang Bayan. What was the turning point na iyong ginamit tangan ni makumbinsir so 8 na sumabay na sa balagan kan ekutibo tabi? Ang aram ko gari nagdadangog man po sa mga miyembro kang sanggunian ngunyan sa boses kang mga tao. Ang gusto kang mga tao ay magkasararo na po ang mga elegidong opisyales para mapangaray na ang pag-asenso kay ning banwaan kang Uwas. Bako na, so dati na nauudyan kita,
kung medyo ta pag-iwal ka ining duwang branches na ini kang LGU. Ngunyan na dinangog dinda na gusto kang mga tao ang pagbabago, kaya dumantinda sa ikakarahay kang Banwang Uwas. Kaya namoy na tinda, bako man yan sa personalidad kang tao, kundi sa kagustuhan ng pagbabago. Opo. Ano po sa hiling nindo sa grupo nindo ni Mayor Jan Trinidad, will this hold on for the entire leadership ni Mayor Jan? Sa hiling ko po, since we are intending na maging sustainable po ang gabos na pinaunan na pong proyekto buda pagkiiba sa inda, pag-iisip na po na all throughout po ining up to 2028 ay sararo po ining grupo. Tanailig man po ninda na para man lang sa karahayan kang Banwang Uwas, ang sige mo man sa ni Mayor Jan. So how could we preserve yung kunyan man yung pagiging independente kan sanggunian bayan na dai maging rubber stamp man tabi? Di man po yan nagiging rubber stamp, sigurunan po ninda bago po pasar ang ano man na layet. Nagkakaigwa sila ki-dialogue. Opo. Sige tabi, Attorney Pet, kung igwa man kamong gustong idagdag pa, madangog tabi kami sa mga, lalo na dyan sa mga taga-awas. Go ahead. Opo. Ang masasabi ko lang, medyo dakol po ang accomplishment ni Mayor Jan Trinidad na i-report na po ngunya na aldaw para sa Banwang kang Uwas. Kuda madangog man, bako lang kang sa Uwas, kuda sa bilog na Albay. Ano po? Opo. Kaya naka-live bam po ini, igway ng SB Live dyan, ipapaabot niya through his speech, buda, presentation, kung ano nang naging accomplishment niya for the first 100 days. If you may, kung dahi taman ma-preempt, tabi, ano ang kunyan, tasus accomplishment siya unayin dyan, ano ang problema na pwedeng ibulgar o ihayag ni Mayor Jan sa mga taga-uwas na tatrabahuhon after this 100 days? Sa iling ko po, ang tatrabahuhon talaga, ini sa problema sa tubig, kang Banwang kang Uwas. Gusto ni Mayor Jan, sustainable kita up for pirang years. Pag-adalan ang tamang proyektong ilalaag, tanganing bako bara-bara, pasiging laag kang mga para sa water system na dahil man nagiging effective. Dapat pag-adalan, kaya di pa man tulos ikina-implementar ngunyan. Sa next coming days or next year, maging full swing na po ini, considering na almost 100 million ang pig-allocate sa budget para lang sa water system. Attorney Pet, salamat, marahay na hapon tabi. Salamat man po. Siya tabi pa di mga tugang si Atty. Peta Biga and sa ngunyan nagkakaigwa na nin pag-arabot na mga barangay captains, mga barangay officials si Orbol, may mga nag-arabot na nga ni may mga lunadan, so mga lunadan ninda yan na nag-arabot na digditabi pa di and alas 5 piglalaw man na mapon ang aktibidad digdi. So yan tabi pa di sa to yung mga dagdag na informasyon from UWAS, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadre Jimmy. Kasabay si Attorney Pet Vega, legal officer kan UWAS. The Spot Report. Yan daw kita kay Angel. Angel Mustaza on The Spot Report. Angel, marhay na hapon. Go ahead na. Yes, maray na pagkahapon po, Sir Pio. Maray na hapon po sa mga parantabay. Iyaw na ko dito on assignment sa Albay Astrodome kung sa inang papadagos po, Sir Pio, ining ulat sa bayan ni Albay Governor Noel Rosal. Sa presente, Sir Pio, halos nangangabangaan na si Gobernador Rosal sa iyang paglatag man na naging accomplishmento niya man. Sabi nga niya, Sir Pio, bako na nga 100 days na accomplishmento niya, kundi 127 days na accomplishmento naman kana man iba-ibang mga departamento sa gobyerno provincial kan Albay. Nagugunta po, Sir Pio, ang ulat sa bayan ni Albay Governor Noel Rosal. Okay. That's like support, ini po, support na will change the course of Albay.
no? Pagtarabang kayo Nagalupit ako mo niyan si Pundo, papaproba ko sa kaniyan, pagpakakita ko na sa road network, from Pantao to Dipon. Grabe ang tinampo, dahil kimanaw na darakulang truck duman, sabi ng PPA, K1 pakarenta mo na ang road para Next slide. So Pantao Port, ini po, so Pantao Port, na magayon that will change the course of Albay, no? Pagtarabangan tayo ini. Nag-allocate ako ngang Kipundo, papaprobang ko sanggunian, papakarayon ta mo na sa road network, from National Seaport po yan, no? Pigadalan ta ng Marayan. Trabahon ta nini. This is now too long. Aluyo na po na dapat pigigibo ini kang provincial government, no? Next slide. Okay? Linyon Hill, na? Aram mo daw ang Linyol, pinakarita yan, bubuhayon ta, no? Binisita ko na po, nagagad ako sanggunian kay 6.5. Hopefully by December, papailawan tayo ni. Si Council Board Member Glenn ang pinapili ko kang ilaw. Magayon na ilaw ta. Ilawan tayo ni Garo sa China. No? Next slide. Okay? So sa Albay Tourism, nakipag-meeting kita para mga programa. Next slide. Of course, UNESCO, ang mayon tabi, babalik ta sa 7 Wonders. We're almost there. Pag na-approve po yan, we will again in the map. No? Salamat po sa nagtarabang sa tuya. Okay? Palapakantan sa tuya mga na ang UNESCO ang mayon makabalik kiraray. No? On January is very crucial. Maburutuhan po kung ang mayon isasabay kiraray. And there will be funding from the national, from international countries. No? Magayon po ining pigigibungon yan. No? Next slide. Okay? Digitalization. Ini po ang Provincial Planning and Development Office, ini mga pag-data collect and use and other kay Puhanta. Ramindo, ang Albay, bilyonaryo, pero sad to say, arayon po ini sa Legazpi. Bako digitize. Dapat ang treasurer, ang assessor, dahil na magparadesisyon ng empleyado, bawal na yan. Arbitrary decision. Ipapa-computerize ta po para mabawasan ta ang red tape. No? Iyan ang kaipuhan tago niyan. Iyan ang satuyang gigibuon sa Albay. Treasurer, assessor, and other frontline office, dapat naka-interconnect po yan. Bago po sa pangambog sa Indo, you go to Legazpi. Why Legazpi? Is a 7-time SGLG awardee and a 3-time most competitive city. No? Gigibuon tayo po sa Albay. No? Di akong pigabasol. Pero masyadong nabayaan. Dapat ang satuyang mga opisina, kaya man sana, dapat gibuhon ta na. No? Next slide. Okay? Okay, so live coverage ni Marty. Okay? Live to, sumaya na pala yung live na pala nini. Okay? Garo wala, tapos na garo kita. Next slide. So road inspection. Road inspection ta, duman sa Kabasan. No? Yun is so very controversial duman sa Kabasan. Ini supig sabi ko sa DP. Nya ko, dahil ako makontra na 100 million, 1.8 kilometers. Ni drainage dae. Ako di ako pigit ko, pigaraw lang DP. Pero mga manoy, pakarayo na nindoan. Ilangan ang pigigibong sa tahaw. Tadayang drainage, ang mga motor, bata dyan sa barangay, ngunyan pa sa nakailing itinampo, maski bako-bako, mabakal laki motor. We are inviting trouble. So, salamat man ako kay DP, kay Congressman Crisel, naglag na siyang 45 million. Parang pakanta po, para mag-ibo na ining Kabasan, kungko. Matibayon ining Congresswoman na ini. Dagit pero ngirit. Okay? Yan po. So, nagtao siya para maayos na. Bakusan na yan. We have allowed 1,200 million na dapat suwig para giribo sa Kabasan. Bakusan na sa Kabasan. Dahil pa kami nakaabot sa 2nd District. Dahil pa nakaabot sa 3rd District. Ini ang satuyang issue ko yan. Sana dahil mapoliticize ini. Pero gigibuon ta po ini. I was told that Secretary Dizon will visit us. No? Pero dahil po ko matakot. Dahil ako magibo. Basta kung anong papeles siguro ako, siyempre papailing tayo yan. No? Bako man sa nagos, substandard and mga day natapos. Okay? Okay, ining sa gravel ta, sana matap na ini mga but sa arog ka na magkaigo kita ka shortage. Dahil. Next slide. Okay? Piñaranda Park, para maang kwanta.
may balita ko sa inyo, di ba? Ini nang design takang stage, para kuwanta na. Concrete na yan. So, para magamit ang na December, isasarado tabo na ini, baka partially i-receive ko na. Papailawan ta ang Peñaranda Park para magayong kita this December. Okay? Liawan ta. Okay? So, yan tao, para makapag-practice kita. Okay? Next slide. Of course, tanin din ang mangyari yan. Next slide. Okay? So, 20% development fund, sanggunian, pigitapos ta pa. So, 20% tabi, sigurado lang para sa mga barangay tayo tatao yan. Okay? Magibo na kita kang 20% development fund ta. Next slide. Okay? Pigi-consult ko po ang mga mayors. I'm working closely with the mayors. Dahil ako masolo sa pagdesisyon. Tatarawan tagabus ang mga mayors. Kay mga proyekto, dapat may counterparts inda. Next slide. Okay? Asistensya sa barangay. Next slide. Ni po, sa mga pigitao sa mga barangay. Next slide. Okay, so as I've said, I was elected again, appointed by the President as your RDC. Hopefully, I'll deliver the promise for our Bicolanos. Okay? Next slide. Next slide. Okay? Ito lang ang gusto ko lang sa kwanta, sa RDC. We will invite more BPO. We will be centered on employment. No? We have a more especially that Albay is home to several colleges and universities, even other provinces. No? We will work with the government. No? Especially our PNR. Ang PNR po, I'll tell you, we will have to restore back the PNR. Kay Puhan, it should be sustainable. It should be efficient. Pag iligo pa nagibuta ang PNR, Bicol will never be the same again. Bako man po ako matibay, but I would like to assure you, I will lead Bicol na mabalik ta, matawan ta kay oportunidad ang mga Bicolanos. Ang mga seaports ta, kay po i-upgrade ta. The Bicol International Airport, I will see to it na inin sa tuyang problema. So NGCP line, dapat punduhan nito. May 700 million. If you will notice, dahil nakakalanding ki Mauran because may NGCP line. Kay puhan i-underground ta ito. And pwede na kita mag-international flight. We are working on making this possible. No? Okay? So, next slide. Okay? Siguro, okay na siguro kita. Ikaw po ba kita, Marty? Next slide. Okay, so alam ko, nababoard na ka mo. Pero tabi, just want to echo everyone. I hope, dahil pa man po ako makapag-milagro sa Endogabos sa 100 days, masasabi ko lang, we have to work hand in hand. We have to work together. Di ba? Aram ko. So yan po, Sir Pio. Kay po Ang kabilugan na ulat sa bayan ni Albay Governor Noel Rosal, digis sa Albay Asulong na pinagpartisiparan man niyan, kana manibay-bang mga alkalde kan mga munisipyo at syudad digis sa probinsya kan Albay, kay pamayuman po, kana manibay-bang mga ahensya kan gobyerno and presente ko rin Sir Pio na pailing man din sa Korta, sinagtaon in welcome remarks si Vice Governor Farida Diday po. Yan po Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon na rigis sa Albay Astrodome with Karen in the Mustasa DPCB. Salamat tabi Angel and Karen dyan sa ulat sa bayan ni Gobernador Noel Rosal. On the Spot Report. Sa pang istorya, sa imo na Jun, ano ba ang desisyon? Si Pading Alba o sa imo na muna? Si Pading Al muna, iradita ang linya ni kumpadreng Alarmario. Alarmario. On the Spot Report. DZGB. On the Spot Report. Kumpadreng Al, marhain hapon, please go ahead. Yes, mauran-oran naman na hapon, pade diretso man ang maray na koordinasyon kan liga, kan mga barangay digdi sa Legazpi, asin ang mga ahensyas di gobyerno para maging epektibo
ang mga programa kan gobyerno sa barangay level. Iningon yan ang bottom line sa gibong Liga meeting digdi sa Legazpi kan mga kapitan sa panginot ni Liga President Board Member Mila Bal asin Vice Liga President Attorney Amorex Rañeses. Presente ang mayoriya kan mga kapitan digdi sa Legazpi kung saan tinukarninda ang manungod sa mga pahayag man kan Department of Health ang pangapoda na lalo pang pakusugon ang blood donation sa mga barangay dahil dakulaon na bagay ni na nakakatabang sa mga pasyente sa oras ng emerhensya diyan lalo na sa BRHMC na kaipuhan talagang pakusugon sa barangay level ang barangay blood donation program. Siring man naging bisita ang COMELEC Legazpi na presentar ni COMELEC acting officer ngunyan na nasa bakasyon si Attorney Connie at si Attorney Angeli Luz Maranan and nagpahayag man ini reminder sa mga kapitan manungod sa ongoing na continuing registration kan COMELEC naman sa mga 18 years old above plus 15 years old na pwedeng magboto sa SK na pwede na sindang magparehistro sa ngunyan sa COMELEC continuing registration niyan na paliwanag kan COMELEC siringman ang CSWD kapag man ni Mrs. Cecil Escandor Arcelia na nagpahayag man kan mga programa kan CSWD na dapat lalo pang papusugon sa barangay level kaya yaon man na assurance sa panginot ni Liga President Mila Bal. Roger. Yapan yan informasyon live digdi sa City Hall Alarmario DCGP. Salamat kumpadreng Al sa istorya halik yan sa City Hall. Oras Pilipinas, alas 4:31 ang pagkahapon. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tonic Bank, Pamascolon. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamascolon. Sa Shoppers Home Loan, Pamascolon. Tonic Loan
following products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. Per DTA Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much, Tabi June. Minabaltas pa rin aday naman. Ano? Sige. Diretso na tabi kita sa programa ngunyan na pagkahapon. Iyan na mga ulat sa bayan. Ining so report ni Chief Jimmy sa UAS, iyan ang sana
pangarugan, buda medyo kuanong pa, i-fortify. Ano gustong sabihin tang i-fortify? Pag ulat sa bayan yun, halimbawa, ini kuan lang, suggestment, sabi ka ba, suggestment, simple thought, hindi kung tama man, ay gayon. Pag ulat sa bayan, ang imbitaran, bako na yan ng mga department heads yun, bako na ang imbitaran so mga dati ng kahurharampang, kahuron, kairiba-iba, kan gobernador, kan alkalde. An imbitaran, na para tinda dyan ng mani sa gilid. Bako John? Yan na para sira dyan sa, na daingan nakakaabot sa Kapitolyo, grabe ang paghingwa sa hanap buhay. Yan na mga retirado, yan na tricycle driver. Tapos, ining mga department heads, bako na sa inutan, duman sa likod, an ibugtak dyan na mga guest, itong subakong mga nakabarong, subakong mga nakanta, irisinaan ka iyan, ang dalagan kan, gobyerno, aram na kayan, an ibugtak dyan iyan, so mga shine boy, kung igong available na mga sales lady, kung igong available na mga para tricycle, para padjak, driver, iyon ifrentera dyan. Duman i-report kan gobernador, duman i-report kan alkalde, sumanga naginubuhan, asin sumanga gigibuhon pa, asin sumanga pinagigibo, buda sa serbisyos kan gobyerno. Nanungod daw dyan araw kaan, maray daw yan dyan tabi. Tako na ang imbitaran mo sa mga dati nang yaon dyan sa opisina, so tesorero, so engineer, so auditor, so aram na kaan dyan ang andalagan kan gobyerno. Ang imbitaran mo, yan nga ning suday nga ning nag-aram konsenso kapitol, yun bako. So para rihutang tios na daiisi kung sa inmaduman, kung may naghihelang, sa inmaduman, ano ang yaon dyan na serbisyos, bako dyan. Iyan ang patukawon dyan sa printera. Takon maulat ka, kabuka mo man sana, so mga opisyalis, iyo man sana, nagkadarangugan na kamutabi, tapos makaraon, sumayuriya kang kunyan, kan komunidad sa barangay, so para hagot, so nagkukuro kamutid yan, so kaminero, naginibuhan na kan gobyerno bako? Iyan ang dapat na ibugtak dyan. Inda ko sa natabi, kung ma-subscribe man kamukan sa arog ka na suggestment. Tabi ka mo, paramdam na lamang mga paraan tabay-tabi. Kung totoo, kung pwede iyan arog ka na suggestion, yan ang ibugtak mo. So mga baggage boy, yan ang mga watch your car boys. Yan na para tindanin sira. Iyan na mga ning maisihan, so dalagan kan gobyerno. Tapag iyan day nakakaisi ka dalagan kan gobyerno, perming negatibo an na impresyon kan sa gobyerno. Guys, itong sumaulat ka sa bayan, ang yaon dyan, so mga dignitaryo ng dati, so mga yaon masana sa Capitol, yaon masana sa Municipal Hall, yaon masana sa City Hall. Yung kamo magdarangugan. The message will never be sent or can hardly be sent duman sa ordinaryong tao. Pagkatapos kan ulat sa bayan, magpasiring daw sa barangay haputon, isinindo na arog ka ini suginibo na kan gobernador, isinindo na arog na ka ini suginibo kan alkalde. Testingon ta. Duman sa mga barangay, sa raryo, bako, ito ang dapat na imbitaran tanganing ma-feel ninda na uyan nagpe-perform ang gobyerno. Guys, itong maulat kang kampang, so dati mo nang kahiri iba-iba dyan sa City Hall, sa Municipal Hall, sa Capitol, tiripasan ka, di yung manggiraray. So mga yaon sa barangay, limitado ang isi kung ano na naginibuhan kan gobyerno. Kaya bagatabi paminsan na iba disganado because of the messaging na nag-araram-aram sa naman. So mga yaon na dyan dati na mga dignitaryos. Yan na to. Hakuton sa mga yaon sa barangay o sa mga paralaba. Dahil mga maglaba, so mga para
maritatas dyan. So mga parauma, duman kita sa arong kaining lugar, maulat sa alkalde, maulat sa gobernador. Takani pagulikan sa barangay, iyam pala, may pigi mo palang tagrag gobyerno bako. Imbitado mo, suyaon din so department heads. Kay riba muna na dati, isa na dati ang dalagan kan gobyerno. Bako, isinakan sa performance mo tabi, ano yan. Well, anyway, nasa sa inda yan tabi na discretion if they truly believe na yan compliance na kan ulat sa bayan tabi, ha? If they truly believe na araw ka na pa sistema, compliance na yan tabi sa kunyan sa ulat sa bayan. Evat adan, evat adan, evat adan, evat adan. DZGB Megaforce Patrol Report. I-connectar ta kay Pading Jomar. Jomar Ben on the spot report. Kumpadreng Jomar, marhay na hapon, what's happening? Salamat Pading Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay sa dagdag na bareta na katalaan na ipaapod ni Mayor Ray Bragais kan Tabaco City ang mga representantes kan Albay Electric Cooperative asin kan mga telco digdi sa syudad kan Tabaco tangani na mapag-ulayan ining manungod kan problema digdi sa tabako na naging problema man dyan sa syudad kan Legazpi pero solved na. Itong resolvera na dyan sa Legazpi ni Mayor Isham Ismail. So dangling wires o spaghetti wires Po. ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Mayor Ray Bragay sa pagsasabi na problema man din sa tabako yan. Yes, oo. So mga inarabandonarbagang linya kan mga telco kan mga panahon na dahil naman nga ningon yan existido. So mga telepono baga, so mga landline. Iyo. Basado sa ordinansa din sa syudad kan Tabaco, obligasyon pala niyan kan mga telco mismo na iwan maghali kan mga wire nanday nanda kay puwan. Ang problema, inot na huminali sa telco bago sa wire. Dahil naman yung pakinabang ito sa wire. Binayaan na Try siya. na lamang sa telco baga. Dahil na baga digdi so mga landline. Wara na. Wala na. Kaya saro yan sa problema, siyang ipapapod ni Mayor. Pero ipapapod niya mang giraray so Aleco, taigwang mga wireman ang mga Aleco, buda ining so mga existido ngunyan na mga telco, so internet, so mga hindi bagang so mga wireless na inigwa naman ngunyan ng mga wireless in data, pinagpigkaraga naman ki mga internet. Ini nang ipapapod ni Mayor Ray Bragais. Tangani na pag-urulayan kung paano niyan. Siyempre, madadamay na dyan itong mga wire na winalat kan sa mga daray na existido mga telco. Yes. Sigun kay Mayor Bragais, nagkatuparan sin din ni Mayor Ismail sa Tabaco kan magpapod si Governor Noel Rosal sa mga alkalde. Dahil nga ako nakatiyo, sinapot ko, anong ginibo mo dyan, digdi sa Legazpi, pinano mo sa paharali kaya ng mga dangling wires. Simple man sana pala nga, ipapod dito sa mga involved. So may mga sadiri kang wire na waralay wagay na ngayon. Tapos pati Aleco, pinapod, nagururot. Iyo man gigibong ko ngunyan para kung magururong kami ilingon ta ngaya pero kung ano man ngayon magiging resulta kayan dapat basado duman sa ordinansa na ipinasar kan lokal na gobyerno kan taon kan Tabaco tauna ang dekada na nga nian nakakalis kaya piglalaw man na paring Pio anytime soon ipapapod ni Mayor Ray Bragais ning Aleco mga telco, telephone companies, internet companies na nag-operate digdi sa syudad ng Tabaco para pagurulayan ninda. Siyempre kung paano mahali ining mga dangling wires o spaghetti wires. Siyempre
kasabi niya man ipapapod ang engineering dahil sigurado susog sa alkalde dakulaan magiging papel kan engineering department kan lokal na gobyerno kan tabako dapit sa pag-resolver sa problema ini. Yang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa tabako. Yan, gigibuho na template, at least template yung ginibo ni Mayor Ijam Ismail digdi sa city. Duman man sa tabako. At kinahoron bagadaan ni Mayor Ray Bragaiza, ginibo mong sistema yan, mga dangling wires na mga spaghetti wires na, yan na, nahahali na at nare-resolveran digdi po sa syudad ng Legazpi. Sige. May saro kitang serbisyo publiko tabi digdi sa tuyang programa. Hay na ito sukursor. Dahil ko nahihiling. Ayan. Tanag-anti para kita. Ito po. Public service announcement. Pinadarain ni Don Emilio Nario kan 97.1 OKFM. Tabi public service PPAC sa gabos na parientes, amigos asin amiga ni Joan Marcaida de los Reyes. Igwanin na palayaw na patiboy o patiboy na siya gadana po ini si Joan Marcaida de los Reyes. Ang bangkay nakaburol po sa Porok 7 Banyag Daraga ang lubong ipapaac na sana through Don Emilio Nario ini kang 97.1 OKFM. Yan, PPAC tabi sa mga partidaryos, amigos y amigas ni Joan Marcaida na gadaan na po tabi ini si Joan Marcaida de los Reyes. Nakaburol dyan sa Porok 7 kan Banyag Daraga Albay, ang lubong ipapaac na sana. And so sa kuya manatiyoon si Salvador Chiu Badong Flor ang apod kakancho Badong digdi sa Legazpi. So pag iriba sa broadcast media ang apod kancho Badi samo sa familia Chiu Badong. Ang nagumkaan si Cha Bibi tugang ni Papa. Si Chiu Badi Flor so tagapagtarang bagadati kan Commission on Human Rights Bicol and saro sa mga icon kan media industry digdi sa Kabikulan sa bagay kan Bicol Chronicle saro yan na matinding writer nagadana tabi si Chiu Badi Flor. Yaon dyan nakaburol sa St. Peter's Memorial Homes, Funeral Homes, Room 102. Lubong pinag-schedule na sa Miyerkules, hapon. Papaisin na lang ang oras nadidipisil lang kami maghanap yun ng padi ngunyan. Tay gud ang recollection sa mga padi paano daw ini baka lamang makakuha diyan sa Sagrada Familia o baka si Father Momo mapakihurunan ta kuning kaso dai ng makuyan tabi so mga huraran ni digdi bata si Father Momo harayo man ito magakay pag-iisip ta kung dai malubong iyan June sa 29 masunod na kaana operations Camp Pristine November 9 kahalawi gunong kahirak man kaso familia. Ya naghingo kami makakuanin padi lamang na mamisa. Duman na mismo sa Pristine sa kunyan alas 4 nin hapon. Say daw lamang pwede di yan tabi hasugabos na mga kapartidaryos, amigos amigas man ni Chiu Badong, si Chiu Badi Flor. Kay ribatay ni sa broadcast media, mga icon ini, pillars, haluyo na sindang media. Di salbay mga tultul na media sa prensa icon the Bicol Chronicle yan ito mga media kuwang ka ito breed talagang upright media personality and tagapagtaram siya kan CHR naglaog siya ito sa Commission on Human Rights Bicol Regional Office number 5. Yan. Kaya nga ni Bicol, Regional Office number 5 yan. Si Chiu Badong na Flor, gadana po. Yaon dyan nakaburol sa St. Peter's Funeral Home sa Bugtong, kan Legazpi. Ang lubong sa Miyerkules na is posible alas 4 ang hapon. Nagakuan lagi padi, sana makakuan yung padi. Nagkuan nakita nin mga pigapo dan taman tabi. Sabi may recollection dapa.
O di paano ka John, hilinga daw diyan sa imong libro de kwentada sa pangarang kambilog na pwersa. Salamat po ka sa inyong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay.